Yo, also, where are you? Where are you? I'm on my way, coming for you. Get ready. You know it's going down tomorrow night, right? Better than dinner. Hello, bite ya soje ndibaza murameze neza nkuko bisanzwe. Ubundi jewe nitwa Taylor Sigdemana canke Demana ahanye ni kuri plateau de star tukaba turiko turakora kufatanye na Azwan Milk Service nkuko bisanzwe ikaba ifise na photo studio hariya mu Ruziba haruguru y'isoko wifuza amafoto meza ya quality egera Azwan Studio Photography dosti hariya niho aba yibereye mu kugwereza amafoto ameze neza ya quality. Inkuru yacu y'uno munsi niyo muririmbyi Big Fizzo aho ngira ndakuyagire aho ngira mbwire bamwe mu bakunzi b'umuririmbyi Big Farious amwe ku makuru basanzwe batamuziko. Bimwe mu byo mutazi ku muririmbyi Big Farious reka ndabibayagire kubera yuko nice nyene muntu mva ngomba kubabwira ibintu atahandi hano namwe mwovyumva cyangwa undi muntu numwe ashobora kubibabwira. Akaba yitwa Mugani Desire uzwi nk'icyamamare mu muziki w'Ubujumbura mu Burundi, akaba yavukiye mu gisagara cya Bujumbura, akaba yatanguye kariyere yiwe yo kuririmba mu myaka y'1990 aho yari muri groupe yitwa Nigga Sound. Iyo groupe ikaba itashoboye gukora neza muri ico gihe maze akaba yaciye ahitamwo gukora ku gatwe kiwe, maze akaba yaciye ahitamwo kurondera Kidum Kibido aba mu gihugu cya Kenya kumufasha maze yemera kumushigikira. Big Fizzo akaba yashoboye gusora indirimbo zigiye zitandukanye ku mugaragaro nyuma yaho maze zigakundwa cyane. Izo akaba ari indirimbo nka Mbabarira, Baju, Sitapenda Tena n'izindi nyinshi yagiye arakora mu myaka yagiye ikurikiraho n'ibiteramo byinshi bigiye bitandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye. Reka ndakubwire yuko uyu munsi umuririmbyi Big Fizzo biciye ku mbuga ziwe zigiye zitandukanye nkuko biriko biraboneka bina trending ku mbuga ngurukanabumenyi nuko yamaze kugera mu gihugu cya Norvege aho afise igiteramo ku munsi w'ejo itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu. Akaba tumirira abakunzi biwe bose n'abakunzi b'umuziki w'Uburundi, Abarundi, Abanyarwanda, Abatanzania, Abagana, mbere abantu bose bagiye batandukanye yuko bashobora kwishikira mu ico giteramo amaze igihe yiteguriye kugira abaryohere abahe umunezero. Nkabibutse yuko nyuma kino giteramo umuririmbyi Big Fizzo afise ibindi biteramo bigira kuri 3 nga mu gihugu cy'u Burundi. Ivyo navyo bikaba ari biteramo bya Festival de l'Independance bisanzwe bitegurwa na Bantu Boy Entertainment buri mwaka. Nkabibutsa yuko ivyo biteramo byatanguye kuba guhera mu mwaka uheze umwaka wa 2021 ariko no mu mwaka nyine turimo 2022 bino biteramo bikaba byongeye kandi kugaruka ku bwanyu kugira mushobore kuryoherwa no muririmbyi wanyu musanzwe mukunda wewe the Bantu Boy Big Fizzo. Jewe nitwa Taylor Sigdemana canke Demana ahanye ni kuri plateau de star.